דער רבי זאגט אין היום יום י ד ניסן, איז די ערשטע, ער זאגט אפאר הלכות דא, די ערשטע זאך איז אז בדיקת חמץ וואס מען טוט נעכטן ביי די נאכט, די ליל פון י ד, זאל זיין נאך תפילת ערבית, נאך מעריב, דאס הייסט אזוי אז די דין איז אז באלד ווען עס הייבט נאך צאת הכוכבים מוז מען בודק זיין חמץ, ס'איז נישט פשט ער האט די גאנצע נאכט, ווען ער וויל קען ער בודק זיין, אבער פון דעסט וועגן כאטש מען דארף עס טון באלד נאך צאת הכוכבים זאל מען פריער דאווענען מעריב כדי מ'זאל נישט פארגעסן מעריב, ווייל גראד בדיקת חמץ איז א איז א איז א זאך וואס מען דארף זיך מתייגע זיין, קען ער קומען צו פארגעסן צו דאווענען מעריב נאכער, איז פריער זאל מען דאווענען מעריב און נאכער בודק זיין חמץ באלד נאך מעריב. צווייטע זאך איז, אין די בית רבינו ביי די רביים איז מען נוהג נישט צו מאכן די רב וואס מען פארקויפט דורך אים די חמץ צו די גוי, נישט מאכן די רב פאר די מורשה, געווענליך ביי יעדער איינער מען גיט די רב רשות צו פארקויפן מיין חמץ צו די גוי פאר מיר. אבער ביי די בית רבינו האט מען נישט אזוי געטון, נאר וואס דען, מען האט ער האט פארקויפט דער חמץ צו דער צו דער רב אליין, הייסט עס דער רב קויפט אפ דער דער רבי'ס חמץ, און ער פארקויפט עס צו א גוי אלס זיין חמץ, און מיט א ערב קבלן, דאס הייסט אז דער אלטער רבי זאגט מ'זאל האבן אן ערב קבלן בשעת מען פארקויפט די חמץ, פארוואס? ווייל מען נעמט דאך נישט די גאנצע געלט פון דער פון דער גוי, ער גיבט נאר א דאון פעימענט, א קליין באצאל, איז כאטש דאס איז באמת א קנין, אבער אויב מען איז עייל ונפק אזוזי, טאמער גייט מען אהין און צוריק און מען פרעגט די גוי, נו ווען פארקויפט, ווען באצאלסטו די רעשט, ווען באצאלסטו די רעשט, איז מען נישט קונה ביז מען צאלט אפ די גאנצע זאך, און בפרט ביי א גוי אפילו ווען מען גייט נישט עייל ונפק, אפילו מען גייט נישט און מען בעט אים נו גיב די רעשט גיב די רעשט, האט דאך אלעמאל א חשש דער גוי וועט נישט באצאלען, און דעריבער א מענטש איז נישט גומר בדעת צו פארקויפען ביז ער באקומט די גאנצע געלט וואס אויף אים פארקויפט מען די חמץ, במילא קומט דאך אויס אז דער גוי גיט דאך נישט געלט ביז נאך פסח, האט מען נישט פארקויפט די חמץ ביז נאך פסח, איז דאס טויג דאך נישט, איז דעריבער זאגט דער אלטער רבי מען זאל מאכן א ערב קבלן, דאס הייסט א איד וואס נעמט אן אז ער איז באצאלען פאר די חמץ, און מילא איז מען נישט, איז פארלאזט מען אויף אים, מען דארף נישט פארלאזן אויף די גוי, אז טאמער די גוי, מען קען גיין לכתחילה צו ערב קבלן און זאגן נו, צאל אפ, במילא פארלאזט מען אז ער וועט זיכער באצאלען די ריכטיגע צייט, דאס איז נאך פסח, אבער די מקח איז חל פאר פסח, אבער ביי די רביים איז דא נאך א חומרא, אז כל זמן מען פארקויפט צו א גוי, איז מען נישט, ביז מען באקומט די גאנצע געלט איז מען נישט גומר בדעת, אפילו ווען ס'איז דא אן ערב קבלן, דאס איז א חומרא. במילא מען פארקויפט דער חמץ צו דער רב, און דער רב פארקויפט עס אלס זיין אייגענער חמץ מיט די ערב קבלן, און אפילו צו דער רב פארקויפט מען עס אויך מיט די ערב קבלן. דאס איז א חומרא פון די רביים. וואס מיט באקן מצות ערב פסח, זאגט דער רבי אזוי, ס'איז דאך דא אן ענין פאר צו באקן מצות ערב פסח, איז דעריבער איז דער איז דער רבי דער רש"ב פלעגט דארטן זיין ביי אין ביי בשעת מען האט געבאקן די מצות ערב פסח, און נישט נאר דאס ער פלעגט אויך זאגן הלל, אזוי ווי דער ביי קרבן פסח אליין בשעת מען האט געברענגט די קרבן פסח אין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו האט מען האט מען געזאגט די הלל פשוט. איז אלס א אלס א זכר על כל פנים די ענין פון באקן מצות ערב פסח איז דא אויך דער ענין פון זאגן הלל, פלעגט ער אזוי זאגן, אבער פון דעסוועגן כאטש ביי הלל טאר מען דאך נישט מפסיק אין צווישן הלל זאגן, אבער אין דער הלל האט ער יא מפסיק געווען אפילו באמצע פרק, אינמיטן פון איינע פון די פרקים נישט צווישן איין פרק און א צווייטע. דאמאלס זיכער פלעגט ער מפסיק זיין אפילו באמצע פרק, אויף וואס איז דער מפסיק געווען? להורות בנוגע ללישה, צו ווייזען וואס איז נוגע צו קנעטן, טאמער האט ער געהאט עפעס צו באמערקען וועגן די עשיה און די אפיית המצות. האט ער מפסיק געווען, ממילא האט ער געהאט די מצות ווי עס באדארף צו זיין.